Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» аҿы хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Аԥсны ауааԥсыра коронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 288-ҩык. Урҭ рахьтә 95-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 137-ҩык, 22-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит, иахәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы жьҭаара 5 инаркны акоронавирус азы атест аҭаразы заа ашәҟәы иҭарыҩуеит. Уа ирыдыркыло аҳақьым иҟынтәи хаҭала уахь идәықәҵо ауааԥсыра роуп. Амш иалагӡаны ахәышәтәырҭаҿы ирыдыркылоит 20-ҩык иреиҳамкәа. Аҟәа ақалақь Ахадара агәабзиарахьчара аҟәша аиҳабы Ирма Воуԥҳа излалҳәаз ала, ақалақь ауааԥсыра рнаҩсангьы араҟа атест азҭо рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп егьырҭ араионқәа руааԥсырагьы. Лара иара убасгьы иазгәалҭеит жьҭаара 10-нӡа атест азҭараны иҟоу рыҽшанырҵахьоу. Аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы атестқәа рыдыркылоит хәыда-ԥсада. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Акаҳуажәырҭақәеи адәқьанқәеи рҿы ишьақәгылоу асанитартә ԥҟаррақәа лымкаала ирықәныҟәалароуп. Избанзар, урҭ ауаа рацәа зҭаауа ҭыԥқәоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, жьҭаара 5 инаркны ачымазара аламырҵәаразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны ҳтәылаҿы аԥкрақәа шалагало. Урҭ ииашаны иахьынӡарықәныҟәо аилкаара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳтәыла ауааԥсыра зегьы асанитартә нормақәа ишрықәымныҟәо. Убри инамаданы ҳара ҳҽазаҳшәеит аҳҭнықалақь аҿы аус зуа адәқьанқәеи акрыфарҭақәеи рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара. Шьыжьнаҵы раԥхьа ҳазҭааз адәқьан «Ваниль» аҿы ауаа маҷын. Аҩналарҭаҿы ҳнаԥшы-ааԥшит, аха антисептик ҳәа акгьы ҳамбаӡеит. Аҭиҩ иакәзар, асабрада иҿанахан аԥхаҵақәа имӷамызт. Изышәхами ҳәа ҳанҵаа, абас аҭак ҳаиҭеит. Уи иаарԥш избаӡомызт, избанзар, иаҳцәыцәгьоуп ауаа рыҭара. Ҳаицәажәонаҵы, аҭиҩы ицәыхарамкәа иқәыз анапхаҵақәа аашьҭыхны имӷеиҵеит. Убри аан иазгәаҭатәуп ари адәқьан аҿы антисептикқәа шырҭиуа. Салфеткақәа антибактериальнықәа, гель. Ибзиан иархәоит, ҵаауеит ауаа, иргәаԥхо. Анаҩс ҳаҭааит акрыфарҭа «Ацҳа». Уахьааҩнало иқәгылоуп антисептик, аҭааҩцәа асоциалтә дистанциа иахьынӡықәныҟәо аҳәара ҳцәыуадаҩуп, избан акәзар, аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аӡә иакәын уаҟа итәаз. Акрыфарҭа аусзуҩцәа ракәзар, асабрадақәа рҿаӡамызт, аха минуҭқәак рышьҭахь ирзааргеит. Адәқьан «Галереиа Кофе» аҿы аус зуа аҭиҩы лаԥхьа иқәгылан антисептик, аха уи ауаа ахархәара аҭара рҭахым ҳәа азгәалҭеит лара. Сара схы иасырхәоит, иааиуа аӡәгьы иҟаиҵаӡом антисептик. Акгьы ицәшәаӡом, сыздыруам. Акрыфарҭа «Абургер» аҿы аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҭааҩцәа маҷын. Аҩналарҭаҿы иқәгылан антисептик, акрыфарҭа аусзуҩцәа ракәзар, ҳанырба асабрадақәа рҿарҵеит. Анаҩс аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаарц ҳнеит еснагь ауаа рацәа ахьыҟоу адәқьан «Кормилица» ахь. Араҟа иҩноу ауааԥсыра рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп асабрадақәа зҿо, аха иҟоуп иныҟәзымгогьы. Аҩналарҭаҿы иқәгылоуп ауаа рнапы иақәырҭәаша антисептик, акассаҿы аклиентцәа рымаҵ зуа аҭиҩцәа асабрадақәа рҿоуп. Уажә ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа ишаҵанакуа ала ҳхы мҩаԥаҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Шәаргьы абыржәы ҳгәы ҳшанӡамкәа шәааит, ижәбоит, ирҿоуп нас аӡӷабцәа. Рнапы зладрыцқьо ргылан иҳамоуп. Акассаҿы ԥшьҩык аус руеит, ус азал аҿы 12-ҩык аус руеит, аӡӷабцәа зегьы ишахәҭоу рхы мҩаԥыргоит. Иааиуа рнапқәа дрыцқьоит, ауаагьы шәоит ушьҭа. Аԥхьа уиаҟара агәра зымгоз рацәазҭгьы, уажәы иаҳа агәра ргоит, иацәшәоит, иаҳа ииашаны рхы мҩаԥыргоит. Иҳамҳәар залшом ҳҭыхратә гәыԥ анырба дәқьанқәак рҿы ҳацәажәара мап ацәызкыз, уимоу аҭыхрақәа мҩаԥаҳамгарц ҳҿаԥхьа ашә азыркызгьы шыҟоу. Ибзианы еилаҳкаауеит ҳажәабжьқәа рформат ала нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны адәқьанқәеи акрыфарҭақәеи зегьы рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аҳәара шыуадаҩу, аха иалагало аԥкрақәа рықәныҟәара хымԥадатәиуп, хәыҷгьы дугьы уи азы аҭакԥхықәра ҳадуп. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы шәҩыла ковид-19 зыхьны иалыркаауа ҳарзымхәыцыр, уаҵәы ҳҭагылазаашьа еиҳагьы еицәахоит. Шәхи шәҭаацәеи шәреиҷаҳала, шәрықәныҟәала асанитартә нормақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақьтәи еизара адепутатцәа ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит аҿк чымазара аҽацәыхьчаразы иҟаҵоу абжьгарақәа ирықәныҟәаларц азы. Ааԥхьараҿы иазгәаҭоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳҭнықалақь ауааԥсыра. Атәыла амчрақәа ауснагӡатәқәа шрыдыркылогьы аҿк чымазара зыхьыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Рыцҳарас иҟалаз, ирылаҳәо аԥкрақәа хьаас имкыкәа ауааԥсыра рхы иацклаԥшӡом. Иааидкыланы акоронавирус злаҽыз рхыԥхьаӡара 2000-ҩык иреиҳауп. Агәра ганы ҳаҟоуп ишҳалшо ҳхатәы мчқәа рыла аринахыс авирус аларҵәара аанкылара. Иныҟәыжәгала асабрадақәа, ари азҵаара ҭакԥхықәрала иазнеитәуп. Ауаа рацәа ахьеилагылоу аҭыԥқәа шәхы рхыжәгала. Азҿлымҳара раҳҭап аиҳабацәа, зықәрахь инеихьоу ауааԥсыра. Ауаа ирзымдырӡакәа ачымазара рцәа ишалоу иныҟәыргозар алшоит. Убри аҟнытә аҭакԥхықәра аарԥштәуп аҭаацәеи, аҭынхацәеи, агәылацәеи рҿаԥхьа. Ахашәала аазмышьҭуа Кындыӷтәи ацҳатә зауад. Иара аргыланы 2018 шықәса рзын ҳаамҭазтәи мыругалагьы еиқәыршәан. Иахьазы уа иҭыжьу 34 тонна аалыҵ рзымҭикәа инханы иҟоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа азауад аҿы агәаҭарақәа мҩаԥигеит. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа наплакы агәаҭара далагеит аалыҵ аҵәахырҭа ҭыԥ аҟынтәи, уи азҵаарақәагьы изцәырнагеит. Ари азавод ахаҭа араҵәҟьа ацха иаарго, абра иҳадаҳкылоит аԥхьа. Ари складума? Ну, складшәа, да, аԥхьатәи апартиа ҳадаҳкыло, абри ус здаҳулаша аԥхьа. Шаашәымоу ацха уажәы? Ара 30 тонна инархыҳәҳәоит уажәы иҟоу ацха. Хранить можно ара ишыҟоу еиԥш? Или должны быть другие условия? Условия должны быть, да, другие. А тут таких условий у вас нет? Условий нет. У нас складское помещение отдельно нету. Здесь не должен мёд стоять. Здесь мёд должен зайти, обработать и выйти. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра иатәу Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара акомплекстә план ахарџьала 2018 шықәсазы ацхатә зауад аргылан. Асметатә документациақәа инарықәыршәаны уи аргылареи мыругала аиқәыршәареи иартәеит 40 миллион мааҭ аԥара. 2019 шықәсазы аусура иалагеит. 2018 шықәсазы Аԥсны ақыҭанхамҩа иазунажьыз 10 миллион мааҭ рыла анхацәа рҟынтәи ацха 40 тонна рҟынӡа аархәеит, кьылак 300 мааҭ ҳәа. Аха анаҩсан уи аҭира залыршамхеит. Ҩышықәса раахыс фтоннак роуп ирҭихьоу, ацха абжьысра иаҿуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа игәеиҭарц инапы зқәикыз аалыҵ зҭаз аадыртит. Ари бзиоуп ҳәа иԥхьаӡома? Ари шьҭа ибзиаӡам. Ари уи каижьроуп, да? Ну, укажьра, каумыжьыр ауеит, џьара акала ухоит, аха ус, Иалухуа иаҳҳәап. Ацха џьара, ну, иҟоуп анапитокқәа, медовуха алҵ. Абри зегь бжьысхьеит, да? Не, зегьы мамоу. Ари анхаҩцәа убысҟан 18-тәи ашықәсаан иҳадаҳкылаз иааргаз ацхоуп, афлиагақәа ирҭаҵаны абра 600, бжь флиагак рҟынӡа ацха абра аҵәыҟа. Шаҟа тонна аажәгеи ацха? 23 тонна. А, нас абри иҵуеи иаажәгеижьҭеи? Ҩышықәса ҵит, ҩышықәса. Ари 500 тонн шықәсык ала иҟаҳҵоит рҳәеит, 23 тонн ҩышықәса ишәзыҟамҵаз иаҟалеи шәахьеи? Азауад аиҳабы иажәақәа рыла, ацха злаархәаз ахәи зларҭиуа ахәи ҭиԥагаӡом. Убри иахҟьаны ацха рзымҭиуа абжьысра иаҿуп. Нас ари абжьысра иаҿуп, иагырханы иуҭир иаҳа еиӷьӡамыз, ас абжьысра иаҳа. Аписьмоқәа иахьагьы ишьҭоуп, ҩба-хԥа списьмоқәа. Ахаҵгылара арымҭаӡеит, иагырханы исҭиртә азин сышәҭ ҳәа, ҩынтә-хынтә иҩны аписьмоқәа шьҭасҵахьан апремиер иҟынгьы, аминистр иҟынгьы. Аӡәгьы инапы аҵаимӡеит, аӡәгьы азин симҭаӡеит. Сара нас санықәха ара, нас, охранникцәа, аус зуа, нас, абухгалтерцәа азарплата рыҭатәан, ирысҭон смоу, ԥшь-тоннак ахә иагырханы исҭиит. Исҭиит, аминистр иасҳәеит ишысҭиуа, дақәшаҳаҭхан, 120 мааҭ исҭиит. Ашьҭахь исҳәеит, ари сара ушьҭан аҭыӡшәа алымҵӡо сҳәан. Мамоу, иҳәеит, уи, ари, иҳәеит, аԥарақәа, ну, безвозвратный ауп, рҳәеит, ишуҭаху. Ну, еилыскаауан сара ишсоуаз авба, ашьҭахьы аконтрольная палата аҟынтәи абра иаан, иангәарҭа, инырыԥхьаӡа, иҟоу, ну, инырыхәшьаӡа, нас амни ишысҭиз зегьы-зегьы, убри азыҳәаны акт рҩит, ишԥоуҭии ҳәа. Ацхатә зауад аиҳабы иажәақәа рыла, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра азауад аусуразы планла иазоурыжьырц иарбан 20 миллион мааҭ аԥара. 3 миллионки 800 мааҭи, 800 нызқь мааҭи сахьӡеит, нас сара исоуит, ара иагу иабзоу аахәаны, нас ацхагьы атоннагьы абжагьы аахәаны исыргылахьан. Ашьҭахьы даҽа 10 миллионк, убри 18 шықәса азыҳәан 10 миллионк азауад иоураны иҟаз аԥарақәа, нас Сейсмо арахь ҳамоуӡакәа, ацха ахәарахь ирышьҭит. Ацха шәа шәами аԥара зырҭаз, шәа шәами азхәыз ацха? Аиеи, ацха. Аҭынхамҩа иоут, аиеи. Шәырҭан шәа иаашәхәа. Аиеи, аха ара иҵегь аусқәа, ацха шәа ишәтәуп. Иаасхәашаз, иагқәаз, иабзаз аусқәа иаҟаз, урҭ азҵаара акәын. Нас иаанхо аԥарала ахәара салагар акәын. Аха уигьы иахьаласҵо ԥшааны, џьара аилацәажәарак смоукәа иаасхәаӡомызт са. Ҳазну аамҭазы азауад аусауртә мыругала еиқәшәоуп, изҭарҵо рымоуп. Шықәсык 900 тонна рҟынӡа аус аадырулартә аҭагылазаашьа ԥҵоуп, аха иахьазы уи аусура аангылоуп. Анаплак аиҳабы иажәақәа рыла, анхацәа рҿы 300 мааҭ ҳәа ацха анаархәалак, ҳтәыла анҭыҵ ирзыҭиуам, избанзар, Урыстәыла ирҭиуа ацха ахә акырӡа имариоуп. Ара ирыдызгало 100 банк, 100 иҭоу ацха, нас убри иеиуоу иаҳҳәап, убра аӡәыҟа иааихәозар, иара ҩынтә неиҵаны ахә ала иааихәоит. Усҟан агәамҵрақәа анаҟала, нас ҳацха ахьаҳго ҳамаӡам, шәҳацхраа ҳәа, нас аҳәынҭқаррахь ажәлар, нас, ианнеи, убысҟаны 300-300 мааҭ ақәҵаны иаархәеит ацха. 10-100 банка иҭаҵаны ирыдаҳгалозар, ианухәшьалакгьы убри ахә аҟынтәи иаҳҳәап, себестоимость ҳәа, нас, иҭугозар, 300 ҳазыркы, иаҳзамыркы. Пару банок мы у вас унесём, ничего не возражаете? Не, я вам лучше сделаю свежими, если не возражаете. Не, не, мы как раз хотим то, что на реализацию. Да, то, что, да, на реализацию. Даур Тугәыш излеиҳәо ала, ацха аҳәаанырцәтәи аџьармыкьаҿы аҭиразы аӡыргара аҭахуп. Аиқәшаҳаҭрақәа бжьаҵатәуп, уажәазы ирҭихьоу 6 тоннак ыҟазар, ибжьысхьоу 4 тоннаки бжаки рҟынӡа инаӡоит. Иара убри ирҭихьоугьы Ԥсоутәи аҳәааҿы игылоу Duty Free адәқьан аҿы иаларҵаз ауп. Аԥснынтәи Урыстәылаҟа иргаз маҷуп. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи ахаҭарнакра имҩаԥнаго асоциалтә хырхарҭала апрограмма иацҵоуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаара Кьараз аусзуҩцәа ирыҭан еиуеиԥшым зыда ԥсыхәа ыҟам афатә хкқәеи агигиенатә маҭәашьарқәеи. Ацхыраара рзыҟаҵан 350 ҭаацәара Аԥсны араионқәа зегьы рҟнытә. Аҟәатәи ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ иҟанаҵо агуманитартә цхыраара иабзоураны зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ацхыраара рзыҟаҵан. Уахь иаҵанакит агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаара Кьараз ахылаԥшраҿ иҟоу аҭаацәарақәа. Иазгәаҭатәуп, ишалхыз еиҳа ацхыраара зҭаху, аҩнаҭаҿы фҩык инареиҳаны ахәыҷқәеи аинвалидцәеи змоу аҭаацәарақәа. Ари аус аиҿкаараҿы ацхыраара ду ҳарҭеит ахәыҷқәеи аҭаацәарақәеи рсоциалтә цхыраара амаҵзура, агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз, иара убасгьы Аԥсны амитрополиа Ԥшьа аколлектив. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәарц сҭахуп ацхыраара ҳазҭаз ҳпартниорцәеи ҳҩызцәеи зегьы, ԥхьаҟагьы ҳус аицура иацаҳҵоит. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ аус ауеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, аха ачымазара ҿкы иахҟьаны аҭаацәарақәа зыниаз ауадаҩрақәа еилкааны иазыԥхьаӡан асоциалтә цхыраара азыҟаҵара. Дара ирыҭан 15 хкы афатәқәеи, 12 хкы агигиенатә маҭәашьарқәеи. Ари акциа мчыбжьык имҩаԥысуан, иагьхыркәшан жьҭаара 8 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаҩы игыларҭа ҳәа хьӡыс измоу Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль аатит жьҭаарамза 7 рзы аурыс драматә театр аҿы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны актәи амш азы ахәаԥшыҩцәа идырбан асахьаркыратә фильм «Чик ихәыҷра». Афестиваль аартра иалахәын акультура министр Гәдиса Агрба, иара убас арҿиаратә интеллигенциа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Шьҭа итрадициахаз еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер иԥсадгьыл аҿы ихьӡ иадҳәаланы жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль сынтәа фышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Иара аартын ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа рыла арежиссиор Аслан Галазов иҭыхымҭа «Чик ихәыҷра» аԥхьарбарала. Мы поговорили с твоим дядей о твоём поведении. Я надеюсь, он всё передаст твоей маме. Да, конечно. Мискрончик, мне кажется странным твой дядя. Да он необразованный. Афильм аҭыхрақәа мҩаԥысуан Аԥсны. Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи акультуратә фонд анапхгаҩы Шьазина Агрԥҳа иазгәалҭеит «Чик ихәыҷра» асценари ашәҟәыҩҩы ихаҭа дшаԥхьахьаз, иагьшигәаԥхаз. Асахьаркыратә фильм аҿы арольқәа нарыгӡон ҳаԥсуа актиорцәеи артистцәеи. Убарҭ дыруаӡәкуп аԥсуа шәаҳәаҩ Хьыбла Мықәԥҳа. Раԥхьаӡа акәны афильм аҿы сышьҭысхит. Сгәы хыҭ-хыҭуп, хымԥада, уи акино аҿы ашьҭыхра, уи атеатр аҿы, атеатр асценаҿы акәны еиԥшӡам. Даараӡа сгәаԥхеит. Сара инасыгӡоз ахаҿсахьа Тетя Маша, Тетя Маша лхаҿсахьоуп. Исгәаԥхеит аԥҳәыс лыхцәқәа, ус иҟан схаҿы. Ахәаԥшыҩцәа аҭыхымҭа гәахәарыла ирыдыркылеит, уи дырҵабыргуан еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа. Бзиа избоит вообще ажәытә иҟаз, исгәаԥхеит. Аламыс ыҟан, ауаҩра ыҟан, аԥхашьара ыҟан. Уажәтәи аамҭа хәыҷык аҽаԥсахит. Афильм анаҩс ахәаԥшыҩцәа ирыман аҭагылазаашьа асахьаркыратә ҭыхымҭа «Чыкьа хәыҷра» арежиссиор Аслан Галазови уаҟа ихәмаруаз актиорцәеи дареи иааигәаны реибадырра. Ахәаԥшцәа арежиссиор ирҭон еиуеиԥшым азҵаарақәа. Афестиваль раԥхьатәи амш акыр аинтерес аҵаны имҩаԥысит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер иажәеинраалақәа реизга ҿыц «Звёздный камень» аӡыргарала Жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль аусура иацҵан. Аиҿкааҩцәа имҩаԥыргеит астолгьежь, иара мҩаԥысуан амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы. Афестиваль аартуа Фазиль Искандер ихьӡ зху Жәларбжьаратәи афонд адиректор Шьазина Гарԥҳа иазгәалҭеит ари аҭыԥ машәыршақә ишалхым. Ақалақь ауааԥсыра ибзианы иргәалашәоит араҟа уаанӡа игылаз ашәҟәыԥхьарҭа ишаҭаауаз хыԥхьаӡара рацәала арҿиара бзиабаҩцәа. Лара илҳәеит, Фазиль Искандер ихьӡ амырӡразы иахәҭаны ишылыԥхьаӡо ҩаԥхьа ари аҭыԥ аҿы ашәҟәыԥхьарҭа ргылара. Убри аан агәыӷра аалырԥшит Аҟәа ақалақь ахадара уи аус адгылара арҭап ҳәа. Беслан Ешба иқәгылараҿы иҳәеит, зегьы ибзианы ишырдыруа Фазиль Абдул-иԥа аԥсуеи аурыси акультурақәа рырҿиара илагала шдуу. Иҩымҭақәа рыла афильмқәа шҭырхуа, ишықәдыргыло апиесақәа, ирҿиамҭақәа акыр атәым бызшәақәа рахь ишеиҭаго. Иара убарҭқәа зегьы иааидкыланы ҳтәыла арҿиара аганахьалагьы ишаиуз аӡыргара, иҳәеит ақалақь ахада Беслан Ешба. Анаҩс ауаҩы игыларҭа Жәларбжьаратәи акультуратә фонди Аҟәа ақалақь ахадареи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Афестиваль аусура хыркәшахоит уаҵәы есышықәсатәи аконкурс ала. Афестиваль аҩбатәи амш шымҩаԥысыз иазку инеиҵыху адырраҭара Аԥсуа телехәаԥшра адырраҭарақәа руак аҿы ишәыдаагалоит. Џьонуа имҩаду аҟны аканализациатә коллектор аԥсахраан ауадаҩрақәа цәырҵит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба уи иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Аусурақәа ирҿын уахык шаанӡа, уажәгьы уаҟа аусурақәа ирыцҵоуп. Аилацәажәара иалахәын акапиталтә ргылара аиҳабы Ҭемыр Агрба, аҩныҵҟатәи аҟәша аусбарҭа ахаҭарнакцәа, Аҟәа ақалақь аусбарҭа реиҳабацәа, аколлектор аԥсахразы аусурақәа мҩаԥызго Асториа Аквасервис ахаҭарнакцәа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, Џьонуа имҩаду аҿы аканализациатә система аԥсахраҿы аҭагылазаашьа шымариам. Уи иахҟьаны иацы уахынланӡа ауааԥсыра аӡы рымаӡамызт. Уажәазы аӡы дәықәырҵеит аамҭалатәи асхема ала, аха аусурақәа рымҩаԥгара цәгьахеит иржыз акотлован аҿы аӡы ахьеизоз азы. Беслан Ешба ақалақь аусбарҭақәа реиҳабацәа ирыдиҵеит аусурақәа ирҿу афирма ирылшо ала ацхыраара рырҭаларц, уаҟа игылазарц ианаамҭоу иарҳәаларц ицәырҵуа апроблемақәа ртәы. Готовы все оказать содействие для Акапиталтә ргылара аиҳабы Ҭемыр Агрбеи Асториа Аквасервис ахаҭарнакцәеи ирҳәеит, дара аусуразы иаҭаху шрымоу аҳәара шыҟарҵо, атранспорт Лакоба имҩаду аҿы иаанкылазарц, атроллеибусқәагьы уахь иналаҵаны, аусурақәа раан амашәыр ҟамларц азы. Иҟалаз уиоуп, 6 метрак иҟоу акотлован иржыз аҿы еизеит 5 метрак инарзынаԥшуа аӡы. Уи аҭыгара ианалага, адгьыл абгара иалагеит. Аҟәа ахада атранспорт азы адепартамент ирыдиҵеит атроллеибусқәа рныҟәара 12 сааҭ рзы иааныркыларц, егьырҭ атранспорт Лакоба имҩаду ахь инеиаанӡа Калмыков имҩаду ала ирышьҭларц. Уи ашьҭахь Асториа Аквасервис аспециалистцәа акотлован аҟынтәи аӡы ҭыганы аусурақәа хацдыркит. Аԥсны ацхыраара аҭаразы аинвестпрограмма инақәыршәаны ари ашықәс иалагӡаны Џьонуа имҩаду аҿы иарбоуп аканализациатә системеи аӡымҩангагеи рыԥсахра. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Очамчыра араион аҟны ихацыркуп амармалташьтә ԥты анырҵәаразы аусурақәа. Уажәазы араион иалсуа ареспубликатә мҩаду хада ахықәқәа рҟны ахәшә карҭәоит. Анаҩс иазгәаҭоуп ас еиԥш иҟоу аусурақәа рымҩаԥгара араион ақыҭақәа рҿгьы. Араион ахадара аекономикеи ақыҭанхамҩеи азԥхьагәаҭара русбарҭа ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, русура еиҵазырхо ҳәа акагьы рымам. Ақыҭанхамҩа министрра иахәҭоу ахәшәқәа рыла еиқәнаршәоит. Ахәшә ақәҭәаразы иадгалоуп амашьына-технологиатә станциа атракторқәа. Аусурақәа ирылагаанӡа ааԥынра инаркны ахәаҷа-маҷа рнарҵәаразы аамҭа-аамҭала ахәшә карҭәон. Ақыҭақәа рхадацәа иҟарҵо аҳәарақәа инарықәыршәаны атехника рышьҭуан анхацәа рышҟагьы. Ԥшьымз ҵуеит, иахьа уажәраанӡагьы ахәшәтәрақәа ҳарҿуп, ақыҭақәа рахь, ақыҭа аиҳабацәа азаиавкақәа шыҟарҵо еиԥш, МТС ахьгьы иаадҵалон, ҳаргьы ақыҭанхамҩа аҟәшахьгьы ҳзасуан, ҳажәа еилаҵаны, ақыҭақәа ра ирылаҵаны, атракторқәа, абри афеигара, американская бабочка ҳәа зышьҭоу, убарҭ рҿагыланы ахәшә ақәҭәара, ахимикатқәа рыла ақыҭақәа, абаҳчақәа рҟны аусурақәа амҩаԥгара иахьа уажәраанӡагьы ҳаҿуп. Ари аԥхарра иоуа аҭагалара хәылбыҽхала ахьшәашәара ицәырҵыз инамаданы, афеигарақәа аҩнқәа, ауааԥсыра абна илҵны аҽԥхьакрақәа рахь идәықәлеит. Инамаданы иахьагьы жәбоит абра ҳахьгылоу амҩаду аҟныгьы абна илҵны ақәаҷамаҷақәа рны аара иаҿуп. Иахьагьы ус руеит атехника. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 13-18, ҽынла 34-39 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳанаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.